Бүгін менің туған күнім ойпәлей. Мұн адамдар не ел адам тойламай. Банкет жасап берілерім өзіма. Тәңірдің бір сұрап бай қойығаны. Мұна дене не ел адам өндемей. Лауладық тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ күл жатарлықтыр. Мұна шапыр, мұна атым үндемей. Мұна жатқа жақпадым ба әденем. Бекер өмір сүргенім бе әденем. Халқым сен қасиетіңді білемін деп, бос қалымырым өттім еке әуремен. Айтамын деп қуан ұшым ұныды, бас қарына бұрдым бәлде жырымды. Мен бәлі бір өзіменен бір болар, өзегіне тепсін тағы ұлымды. Тойланбасын, тойланбасын етейін, той күлмей-ақ, сей күлмей-ақ өтейін. Қаламымды бес жымаған бәйбеше, болашаққа ары жазып.